Tabanga khangdong ho hi tabanga mo. Thahat lai, akipah ding, abol nom nom bol dinga. Toh thei chen tong ding, china thei chen chi ding, sei thei chen sei ding, ahat lai khangdong eimacha, aboipi umlou lai eitiu chu na. Chuchu perspective, chuchu eimu nau khangdong ho, eimu nau khat ahin, abana chu ipi ham tile, khangdong ho chu, lekha jong asim thei chen sim ding, atoh thei chen, inchen a jong atoh thei chen tong dinga eisei u chu na, min eivet chu na. Hi ai. Athanopna chen a bol ding, hi am. Athanop chen chu bol ding tongdoh dinga eimu chu na. Ahile nathanop nau nachepi teng leu mihon ipi nasei uve? Ha? Nathanop nau nachepi teng leu mihon ipi asei uvem? Nakipapi ji uve? Eikipapi lou chu na. Ahivanga chu. Khangdong ho chu kai le lang hin ngai uvin lang na. Ka class a natou kha lou diu hi a, ka class masapen hin na, ahivanga chu. Namichang cheh uva hi kahin chingtup ding nahiuvin na. Namichang cheh a kahin chingtup diu kasei ngai lou lou chu kahin kou ding nahiuve o. Kati dan chu, kalunghan man le kavetda man u nahipon na. Min ka class a hi khat nin kathusei ngai louva, destructive tah a um a le, ei disturb min na. Chuna chu, amasapen a kahin, amasa a i class kipat masang uva kahin sei ahin, khat tou kahin kou kha ahile, kamuda man u le kalunghan man ahipon, kathusei nangai teitei uva, iphatchom khom teitei nadiuva kahin bol ahi ti chu amasapen a nalah them diuvin kahin deisah masapen in. Khai le khangdong ho chu itobang ham tile khangdong ho chu min eimu nau chu khangdong, thahat lai, lung kipah ding, adei chan a che ding, abol nom chan bol ding, atunga agel pa chu tongdoh dinga eideisah u na. Ahivanga chu khangdong tamtah chu ipi ham tile, ilunga idei pau chu ibol ding leu, inu ipa ten eikipa lou, eikipapi lou chu. Hi ai. Ahivanga chu society in eimu nau khat chu ipi ham tile khangdong khat chu adeina a che ding, atoh nom chan tong ding, abol nom chan bol dinga eikimu, expectation, perspective eikimu. Ahivanga khangdong hinkho chu ihin man ding le, hiche khangdong hinkho a chu, freedom life na, freedom, kiti le. Ineo a chu ichena ding, iseina ding, isahna ding ho chu inu, red shirt chu, lai corner a red shirt ho chu ipi nasi ham? Yes. Lungset in ngai ko. Kasei sa hi na, kasei sa hi na. Ngam wa sa ko te. Khangdong, neo lai hinkho a chu ipi ham itile, neo ho chu, ineo lai a chu inu ipa koma, ibu neh ding, ime neh ding, ichena ding jouse, isei chu, khangdong hinkho inei ding le, iman ding le, freedom kinei chu na. Hiche freedom chu, society in jong khangdong a hin free life hinkho hi, inu ipa kona freedom tah hinkho kimang ahi ti chu eihet. Ahivanga chu khangdong hinkho iman a, freedom tah a hinkho iman ding le inu ipan freedom eipeh ding chu na. Hi ai. Min eimuna pa toh chun khangdong hinkho adihtah pa chu kibang lou tina ahi chu na. Ahile khangdong khat chu kipah jing ding, alop chan bol ding, ache nom chan a che ding ti ahivanga chu eimuna ilop pau chu ibol ding le eikipapi lou tamtah um kit na. Ahile koi ham khangdong tile, nang le kei kum ijat kihi jongle, ilungthim a kona kei khangdong kahitai tia kigel a, khangdong mopohna lalou ho se chu khangdong hithei dem? Hilou chu na. Tuhin kei kum 40 hitan kati, chapang neocha bang khat in lunggel in kati, chapang ho lah, sini ho lah, ama ho lah, tou in kati, ama ho lah, ama lah, ama lah. Min khangdong in eimu thei dem? Ha? Eimu thei lou ti chu na. Eimu thei lou ti, hiche ma banga chu khangdong chu, akum khangdong hinkho hin manga, khangdong hina a responsibility hin la a, challenges, na, risk hin la ho chu khangdong hi chu. Tunia khangdong hinkho iman nauva hi, ahin mang ding ho hihen lang, amang ho hita jongle, khangdong hinkho naman nauva, hoilai dinmun a ding hitam ti, ga kikol. Khangdong hinkho iman nauva hi, hoilai dinmun a ding hitam. Khangdong khat kahi, khangdong khat kahina a chu khangdong khat banga chu hinkho mang ding kahi in, kahin mang tai iti vang. Khangdong khat hinkho ihin man nauva chu, inu ipa chunga dependent tah a hinkho iman lai, iman lai ham, independent hiu ham, financially, ahilouleh ipi ham, emotionally independent hiu ham, mi khat chunga dependent hiu ham. Khangdong hinkho iman nauva chu, hoilai, hoilai a ium ham ti, aban iche masang uva, khangdong hinkho iman nauva chu, hoilai ium ham ti chu, eiho cheh, ikihol cheh masat diuvin kadeisah in. Abana chu khangdong hinkho ihin man nauva, abana chu ipi ham itile responsibility. Responsibility hung chu ana khangdong ihi, hile, chapang ihi nauva chu inu seijih na bol ding, ipa seijih na bol ding, inun chuti o, khati o, nache lou ding, nachuti lou ding tile ingai diuva um hi chu na. Ahivanga khangdong khat hinkho ihin man tengle, it comes with responsibility. Hi ai. Hi am. Ahile na responsibility ho chu ipi ipi ham ti nahet uve. Khangdong khat responsibility chu ipi ham. Imophona chu insunga chanu khat chapa khat ihi nauva, imophona ho chu ipi ipi ham. Nana gel tho vai. Ha? Nahin vet dan chu. Mopohna, insunga jong mopohna kinei, khangdong khat nung hile leadership kinei ta chu na. Society a leadership role kinei ta chu na. Chulai jong youth group ho lah a chairman, BYF treasurer, nahung kihen tau chu na. Abana khat chu ipi kit ham tile, every week a, chowkidar ho ding jong hung kihen kit na responsibility um na society. Ahilouleh school hihen lang college hijongle responsibility hihen lang tau chu na. Hiche ho bou, hiche ho chungchang, hiche ho chunga jong chu responsibility mang. Nangho hinkho a jong, nangho le, eiho le, eiho responsible person hi tau chu. Ti ai. Mun khat na nanu, mun khat na nache football, pasal ho football bia nache nauva chu nakisukhah u chu na inkote responsible hi nalai ham? Ha? Hi nalai. Amaho. Ineo lai a chu isuhkhah jongle inun. Ase, inu ipa te thu ingai louva isuhkhah jongle, amaho noiya thu nalai chu na. Ahivanga chu tunia pasal ho football bia nache a nahung isuhkhah uva ahile. Amaho koma permission la jongleu chun, nang che jeh a nakisuhkhah chu. Ti ai. Athemmo chu nang nahi chu. Nagadam thei na ding le nagahin na ding. Nakisuhkhah na ding, nakisuhkhah lou na ding. Fully nangho hon a ding ham chu na. Ya. Numei ho jong. Inu teuvin jan a potdoh ding bou tia, ipotdoh teitei uva tohse khat itoh le koi mopohna ham? Eima chunga kiman ta chu na. Insunga mopohna, chanu hina mopohna, chapa hina mopohna, chungchona chu ipi ham tile. Tunia, ilekha simna, success. Service bol, ihouna ham, inatohna ham khat na success ihina ding. Ilekha simna success ihina ding. Ahilouleh safety. Nungah khat gollhang khat ihina safety. Itahsa kisukha na thei hen lang ahilouleh ihinkho, eisuboi thei a kona safety ihina dinga chu, eima le eima chunga responsibility ingam ta chu na. Eima le eima chu responsible person hita chu. Hichea, hiche chungchona chu society a school hihen lang, houin hihen lang, college hihen lang, hoilai hijongle, hiche mopohna, leadership mopohna ahung kipehna chungchona, insunga mopohna ahung kipehna chungchona, nang le kei in, kajet langa kache ding ham, vei langa kache ding ham, loi le gol tabang kakilhen ding ham, ipi kaneh ding ham, ipi kadon ding ham, iti kakivon ding ham, hiche ho jouse chu, inehna, idonna, ikivoppina, ichena, ilamlhahna jouse chu consequence, result um soh kei chu na. Hi ai. Ichena, inehna, idonna, ibolna, ikichepna ho jouse chu a consequence um ai. Aga um am? Um chu na. Thilpha naneh le nang dinga pha chu na. Ju le sa nagadon a, khaini seikhar ho ineh le, koi dinga phalou ham? Eima dinga phalou chu na. Hiche iloi igol toh, loi pha nakivoppi jongle, nang responsible nahi chu. Ahivang loi phalou nakilhen kha jongle, nang mama chunga kingam chu na. Nahin, naloi phalou khat in, nahinkho nahin puiset peh tengle, nanu napa nangoh theilou chu. Hiam. Hiche jeh a chu ibol, isei, itoh, isah jouseu hi, eiho mama chunga amopohna, responsibility chu eiho chunga kingam na. Imopoh nau, khangdong khat chu, khangdong kahi tia ikigel a, ahile hiche responsibility ahung lhung ho jong hi, insung hihen lang, society hihen lang, houin hihen lang, school hihen lang, hijongle hiche ho chungchon a, eima chunga itohna, iseina, ichena, ivana, ikivoppina, inehna, hiche ho jouse chunga thil hung lhung ding ahi, responsible person, keima tah hi responsible person kahi ti chu ikisah u ngai na. Abana chu ipi ham tile expectation. Expectation, khangdong ho a kona hi expectation tamtah um chu. Hi ai. Chapang khat chun imu tengle thil khat chu abol khel a hijongle, hethem lou chu na. Khangdong khat chun itobang expectation einei lou ding kote. Inkote uva kona, inkote uva kona, inkote uva ti dan na, inkote uva kona itobang expectation nanei lou na. Amaho uva dinga expectation nanei u ham, ole, seingai khat, lungmonpi umtah khat hi dinga expectation nanei uvam? Expectation. Insung mi a, insung mi tia kona expectation chu ipi ham tile. Aneo pen a sei dinga. Khangdong khat ihi jeh a chu, inu ipa neocha hi a kona, ineo lai a chu tong hijongle akhoh poi. Chuchu bol hijongle akhoh poi ti eihethem chu na. Ahivanga ikum hung letna, itahsa hung khan letna, itha hung letna, inu ipan expectation, seilouva expectation nei chu ipi ham tile. Katoh lal khat eitohpi hen. Na. Hi ai. Katoh lal khat eitohpi hen lang, katham lal khat eithampi hen ti chu seilouva expectation einei u chu. Ineo lai uva, thu ina ngai u jongle, hiche ingai ma bang u chun, ahung let jongle kacha hin, kathusei ngai hen ti chu expectation einei na. Ineo lai uva thu ina ngai lou u ahitah jongle, ahung let teng beh le hin kachan, kagenthei hi, eihetpi hen lang, kathusei ngai hen ti expectation einei ti hin chu. Ineo lai a ingai lou, hiche sanga hoi jo chun eingai, kathu ngai hen ti expectation nei. Ina ngai lou jongle, alet phat beh hin, kathu eingai pi tante. Anu kahina, apa kahina, kagenthei nau, eihethem pi tante, ti chu, inu tia kona expectation ahi. Abana, inu ipan eingailut banga, eihon jong inu ipa ingailut diu hin, inu ipa teuvin expectation sangpen anei chu. Ijabol diu, ihepi diu, ingailut diu. Chu hi inu, inkoteu, inu teuva kon, inu ipa teuva kona, family a kona expectation ahi. Abana chu ipi ham tile, kachanu hi, kachapa hi hung khanglen in hin, nikho khat tengle service ham khat hin bol intin, ipi ham khat akihinsona ding khat hin bol intin, hiche tengle chun, tunin kagentheina hi haitang kate, ti inu ipa teu akinepnau lenpen khat jong ahi kit. Inu ipa teuvin school a ikaisah u genthei tah in koi man u. Ine diu, idon diu, isil diu, ichen diu, ijakai ineo uva pat in koipi u. Hijat thilpha hin bolpi vang uvin nikhat cha jong, nang chunga genthei hijat kathoh a, nang chunga sum hijat kasuh u hi. Hiche chu neipe thilpha eisuh pouve na. Hiai. Hiche thilpha ijat, thilpha ijat eibolpi uva, gentheina ijat ahin toh uva, ipi sacrifice ahin bol vang uvin, tuni chan gei inu ipa te cheng khat cha jong hiche kabolpina chu neipen tin ban eisuh pouve. Ahivang akinepnau chu ipi ham tile, tunin kacha dingin kabol thei chan bol ing kating, nikho khat tengle, akum hung lhing intin, atha hung lhing intin, alunggel hung pilhing intin, hiche tengle chun, keima a katha ana lhasam tan tin, kalunggel ana hat lou, ana hat tapon tin, hiche ni tengle chun, kachan kangailutna tuni genthei tah a hinkho katoh nau hi, Keima kagenthei ning nikho khat teng le hin kiledoh sen tin, eingailun tin tuni kagenthei nia kabol theilou ho jouse aman eibolpeh in tin, eivekul inte ti chu inu ipa ten kinepna sangtah anei. Ahi hiche kinepnau chu tunia hi nang le kei in khangdong khat hi a, thahat khat, lunggel hat khat hina hi itohdoh u hinam? Pathen in achate ahina diuva eideisah nau khat ahin. Hiche chungchon a jong chu mihem khat ihinauva khankho neite khat hinau, mihem khat ihinauva itoh diuva vat len pen tah khat chu ahi. Tuni in, inu ipa teuvin genthei tah a hinkho ahin man a, genthei tah a hinkho khah nau chunga hi, agentheina ho chu iti ilethuh uvam? Nang le kei in iti ilethuh uvam? Hiche laiya, ahilouleh mun danga chu mi phatah ihi maithei u. Ahivangin insunga inu ipa dinga itobang chanu, itobang chapa ihi a, itobang khangdong ihiu ham ti ikikhol diuvin kadeisah. Mun danga din khangdong, nungah hoitah, nungah phatah, golhang hoitah, golhang sinthei umtah, nungah sinthei umtah hijongleu hen, insunga dinga sinthei umlou. Panna bei ihi kah uva ahile, inu ipa teuvin genthei tah a hinkho ahin man a, sacrifice ahin bol ho chu, eiho dinga sacrifice ahin bol ho chu, amaho dingin itobang manpeh henlang, itobang gentheina hin thoh jongleu, amaho dinga akan lou ahi. Hijeh chun, midang dinga phatchom ihinau jong chu thil phamo ahipon, ahivangin, tuni hichan ihin sonna diuva sacrifice hin bol chu inu ipa insung mi ahin, amaho dinga eikineppi nau, expectation neipa hi itohdoh masat pen diuvin, amasapen in isei nom uvin. Lolhinna. Lolhinna. Inu ipa teuvin, hiche chu gasei inlang, hiche chu gabol inlang, koimacha chu ne ding, sikar ne ding ahilouleh, hinkho phalou mang dinga eiphal diu koimacha umpon. Inu ipa teu jong alhahsam nau, alhinlel nau, eihetthem lou nau, thil tamtah um inte, chate ahina jal uvin, inu ipa teu chunga ilungkim lou nau jong tamtah um ding ahi. Ahivangin, ngailutna kiti hi, ngailutna kiti hi hoitah a kisei louva ahile, kihethem lou chu na. Pakai Jesu Christa jong cross a athisan ahin toh a, ahinna ahin toh a hung thi chu. Hiche hethem louva ahile eihon, Jesu Christa cross a thitai, keima kanop nom in hinkho mang inge tina chu abai abai lou. Inu ipa teuvin gentheina, hahsatna tamtah, ngailutna sangtah neija, ijo teng le kacha hi genthei lou in tin, aloi agol deichat, ahilouleh aloi agol thil nei ho deichat tin thangse in hinkho mang inte tia, nu le pa na tamtah in chate sum le pai apeh a, adeichat angaichat ho achohpeh a, hiche adeichat angaichat achohpeh ho chate, nu le pa iti lampanga cha chu angailut ham ti hilou a, hiche angailut nau thil phalou bolna le thil phalou, lampi phalou a chena hinkho mang jong khangdong tamtah um hi. Nu le pa ten eingailut nau hi ihetthem lou uva le, kimkhat na dingin lhasetna hithei ding, kimkhat na dinga hinkho kipehsetna hithei ding, kimkhat na dinga lungkim louna hithei ding ahi. Hijeh hin inu ipa chu itobang ham? Inu ipa chu mi service bol a mi boitah khat jong himaithei. Service bol a mi boitah ho chun chate toh hinkho mang khom theilou. Ahivanga hinkho mang khom theilou jeh a chu chate, sum le pai nei jeh a chate chu lungkim mo khante, lungneo khante, kei phat kaman ti jong lou jeh in tia, adeichat angaichat ho jouse thil a chohpeh a, angailutna vetsah. Neilou te insung khat kit chun, hiche sum le pai ahina ding dol tah in, thil chohpeh in tin pe jou hih jongle, kaphat neisun hi kachate koma kaman ding tia gel a hinkho mang jong kit. Parenting chu, inu ipa te ipuihoi nau chu alam chu chom chom ahi. Eingailut nau chu asan dan anem dan jong chu kibang pon tin, eingailut nau jong kibang pon tin, eingailut nau, eivetsah nau jong chu kibang pon tin. Ahivangin chate, minu ten, mipa ten, eingailut nau chu ihetthem lou uva ahile, hiche eingailut nau laitah a kona chu iche khel nau, iche khelna thei u thil tamtah um e ti jong hi iseidoh nom uvin. Tunia hi, khangdong hinkho hin mang ding ho hihen lang, khangdong hinkho mang ho hijongle, khangdong hinkho mang ho hin, Hinkho, khangdong hinkho ihin man nau, ihin man nau hi, ilung u kim nam. Satisfied ihi nau ham. Itoh ho, ibol ho hi satisfied ihi nau ham ti gahgel dingin kadeisah. Na thuseina, na natohna, na lamlhahna, na lekhasimna chu satisfied nahi nam? Ahilouleh na lolhinna chu na kipapi hinam? Na natohna chu na kipapi hinam? Success toh satisfaction hi thil chom chom ahi. Success, mi tamtah alekhasimna, job holna le athilbolna a success mama ahivanga, anatohna, ahinkho manna a lungkim lou a mi tamtah um. Tuni hin na lungkimna nakilhen ding ham, na success na lolhin ding nakilhen ding ham? Mihem in idei chu hile, lolhin ding, itohna lolhin ding, lungkim ding. Hiche hi khangdong hinkho a ikilhen them lou uva ahile, khonung hin khochan geiya, ichan ham khat ahin suboi thei hin. Success along with satisfaction. Lolhin ding, itoh ithamna a lolhin ding, ilolhinna chu lungkipah tah le chamkim tah a toh ding, hinkho man ding ahi. Hiche ikilhen them lou uva ahile, lolhing jong leu hin ilung u akim lou uva ahile, ikipanau chamkim lou ding. Hijeh chun, tunin khangdong hinkho mang hon, hinkho chanu khat, chapa khat, khangdong khat hina uva hi, lolhing nakisah u hinam, lolhing ikisah u hinam? Ilekhasimna, insunga inu ipa eingailutna le inu le ipa ijenna, insunga ipanlahna hi, lolhing ikisah hinam? Lolhing ikisah lou uva ahile, hichea kona hi aban ipi iche be ding ham? Ipi ibol uva le lolhinga hinkho iman diu ham ti hi gel u hitin. Ilolhin theina diuva hinkho iman diu ham? Hoilai ham nang lolsah chu, hoilai ham kei lolsah chu, hoilai ham lolhing lou kakisah chu? Kanu thu kangai louna ahi, khangdong hinkho kahina, kanu thu kangai louna, kakiletsahna, kahoithona, kanu kapa kaja louna chu lolhing lou kakisah ham? Kalekhasimna lolhing lou kakisah ham? Ipi kabolna lolhing lou kakisah ham? Ilolhin lounau chu gel u hitin, chutah le hinkho, khangdong khat hinkho iman nauva hi, ilungnau chamkimna. Khangdong hinkho hi mangmang jeng thei hipouvin. Ji neilouvin kum tamtah um jong leu hin, ikhangdong hinkho chu akum ache tengle, akichai tengle, khangdong hinkho, ji neilou kahi tia chu khangdong hinkho chu iman thei dehdeh lou diu ahi. Nikho khat tengle ihinkho chu hung mol kit ding ahi jeh chun, hiche khangdong hinkho chomcha ineinau sung hi, iti hen lang le lolhing tah a lungchamkim tah a hinkho iman thei diu ham ti, tunin khangdong hinkho mo jouse ikigel diuvin kadeisah in, khangdong hinkho hung lut ding ho jong, masanga, na masang uva hung lhung ding khangdong hinkho hi, iti nakimaitopi diu ham? Tunin chapang cha neo jep hijong, hiu hitin, ilunggel u pilhing hijongle, khangdong khat hinkho kahung lut tengle, ipi kabol le, ipi ham kathanopna chu, ipi ham kabol nom chu, ipi ham kadoi le katup chu, kichechetna nei u hitin. Hiche hi kabol a hile, ichan geiya kalunglhai a, ichan gei ka insung mite a dinga phachom a, itobang hinkho kaman a hile, kei dinga ichan geiya phachom a, mi dinga itobanga phachom a, ahiloule kei itobanga eitohkha a, mi itobanga tohkha thei ham ti hi hoitah in kigel u hitin. Khangdong hinkho ilut masang hon kigong u hite ti chu, ahung lut ding ho, khangdong ho, ikitem nom u ahin. Abana chun hahsatna, hahsatna tamtah aum jin. Itobang bang hi hahsatna ito uvam khangdong hina? Khangdong khat hina hin, ineo lai chun inu ipan che hih o ti jongle ikisang thei. Ahivangin, khangdong khat hinkho a chun, ithanopna inu ipa ten che hih o, bol hih o, chuti hih o, khati hih o tile, sandan chu ahah jin. Hiche ho jouse sanga hah jo chu ipi ham tile, hijo a kasei bangin, responsibility eiho chunga hung kingam ta. Hiche responsibility chu Hiche puma chu ipi ham tile, ichena ding, ivana ding atamjo, ahilouleh ihinkhoa ithanopna, ibol ding, isei ding, isah ding, eihon decision ikilah ji. Mi ijat in decision hoitah a ikilah thei uva, kache ding le hichea kache ding, kabol ding le hiche kabol thei ti. Mi ijat in decision hoitah a ikilah thei uva? Itobanga hahsa isah uvem decision chu? Insunga kona ihung kipuihoi nau dungjui ahilouleh ima mihina dungjui a chu decision sem ding dan, lah ding dan chu hahsa le ba isah diu ahi, aumna um ding ahin. Hiche ho jong chu eima le eima, kei koi kahi ham ti hi ikihet chen lou uva le, mi lon lon a ilon uva le, mi hatna chu eiho hatna hilou, mi thepna chu eiho thepna hilou, mi chun athepna ahina toh kitoh chetna amaho lampi akivet ahi. Eiho chun ihatna ipi ham, ihat louna, ilhahsamna ipi ham ti chu hoitah a ikihet chen uva, hiche a chu lam decision ikisem uva le eiho dinga hi lampi ilolhin nau hithei ding ahi. Abana chu ipi ham tile, risk taking. Thil khat chu ijot chun sei tauvin. Kaloi khat chu houin kai nom lou khat kanei ahile, houin kai nom lou ho toh kakivop ma ahile, kei a dinga kahinkho ichan geiya ahin puiset thei ham? Kakivop maimai hon chu phamo ahipon, kahung kivop son hon tengle aban ipi ham? Ama houin akai lou jeh a chu kei jong houin kai da to hiche tiu khat hi ho, chule chun chute hiche chu kabol te ahin ti. Hiche a pat a chu khatvei kahung absent a, hiche a pat a chu aban chu ipi ham tile ajo jona le houin kai nom lou kahi. Ajona chu ipi ham tile kei chu houin kai lou nu kahi. Hiche ma banga chu, ichena ding khat, ivana ding khat, igasei ding khat, ibol ding khat chu, hiche kasei a, hiche kabol a, hiche kabol a hile, hiche kagatoh a hile, kei a dinga ichan gei phachom hiding, mi a dinga ichan gei phachom hiding, kahinkho ichan gei tohkha, mi hinkho ichan gei tohkha ham ti, hoitah a calculate ikibol u ngai. Tuhin.